Asmi neffeɣ taddart, truḥ lbenna i tudert. Mačči d ulawen i tt-yeǧǧan, akka i teḥkem teswiɛt. Maca, sani nebɣu nruḥ, akken nebɣu nessebɛed, amkan-is deg wul ulac acu izemren ad t-yekkes. Anwa i izemren ad yettu anda i d-ilul neɣ anda i d-yegma? Ladɣa ma d-nettmekti d akken di tallit iɛeddan, yal taddart si tudrin n Leqbayel tella d aɣerbaz. Timsirin i d-itteffɣen si tejmaɛt d igerrujen ur nfennu. Akken ad nerǧu lḥara taqdimt, ad nḍil fell-as, ad nwali amek i zegren wussan. Akka. Mačči d aẓru d uqermud i ncedha imi d-nettuɣal ɣer tzeqqa n lejdud. D allaɣ i yettinigen ɣer tallit-nni, yettawi-d yid-s aktayen n tiẓeṭ n tudert n yimiren. Aql-aɣ nerza ɣer tɣiwant n Ɛin Zawya, ɣer taddart n Buḥemmu, nemlal-d d Mass Ḥsen Ingracen, yettwassnen s yisem n Ḥsen Amaziɣ. Yeldi-yaɣ tawwurt n uxxam ideg i d-yekker, ddut-d ihi yid-neɣ ad d-ninig yid-s deg wakud. Azul fell-ak ay axxam aqdim, ass-agi nerza-d fell-ak, xas akka aṭas n leɛwam ki d-nerzi ara fell-ak, ass-agi nerza-d fell-ak, nufa-k-id yuli-k uɣebbar d tissist. Semḥ-aneɣ kan, aṭas n leɛwam i ɣ-tesduraḍ, di cctawi, deg unebdu yerɣan. Amara d lebɣi ad k-d-neṭṭili meqqar, yiwet i useggas meqqar. Ad k-nettekkes aɣebbar-agi, ad k-d-neṭṭili, ad nesmekti lxir-ik, ur k-ntettu ara. Aṭas i neddura ddaw-ak. Ma yella nettu-k semḥ-aneɣ, d taswiɛt i ɣ-iɣelben. Mačči d tisli k-nettu, mi d taswiɛt i ibeddlen, mi ad k-d-neṭṭili si teswiɛt ar tayeḍ, ncallah. Ay axxam aqdim. Ikufa meqqran n yirden, zman yettawi alma d rebɛa, xemsa iqenṭaren n yirden. Yesɛa tadimt i usawnen ar lmuɣṭa, tadimt n talaxt. Uma txeddem-as akka daki, ataya tkubri-tt akka, ataya ttɣummu-tt s wakal-ina akka, ataya xeddmen akkin, akal azeggaɣ, cwiṭ talaxt. Acku mačči ur keččmen ara ibeɛɛac ar dagi kullec, donc c'est couvert. Daki kan mi ḥwaǧen irden, ad kksen kan tadimt akkin, s akin uqeccuc, ad ɛemren irden ayen ḥwaǧen, bac ad awin ad ẓden si tsirt, ad ẓden si tsirt. D'ailleurs, tuɣ nesɛa tisirt daki n weẓru, ẓẓadent daki tilawin, ẓẓadent tisirt n weẓru daki. Ad teẓḍ ayen teḥwaǧ i wass, chaque jour ad teẓḍ. Tella tessirt daki n weẓru, akka i d-teggura tura. Dɣa cfiɣ daki ma ẓẓadent daki irden deg-s lḥemmeẓ. Daki lmeɣṭa n ukufi. Texdem s talaxt, ha? Talaxt. A Dda Ḥsen, acu la différence yellan gar akufi-nni ameqqran, Akufi ameqqran xeddmen deg-s spécialement irden, timẓin. Xeddmen yiwen ad yeččar d irden, wayeḍ yeččar tikwal d timẓin, dagi. Wiki, spécialement lḥaǧa mecṭuḥen akka, les légumes akka mecṭuḥen akka. Zma d xeddmen deg-s ibawen, lḥemmeẓ, ajilban, anmu xedmen wika daki. Wiki xedmen-ten spécialement, yella yeččar d lḥemmeẓ, wayeḍ d ibawen, wayeḍ d ajilban. Wiki, ad ttɛemmiren kan, ma tameṭṭut, ad ttɛemmiren kan, sɛan tadimt n talaxt, kullec ixdem s talaxt, tadimt-is talaxt, tameṭṭut ad truḥ ad ttɛemmiren kan saki lḥemmeẓ, mi ččuren d lḥemmeẓ, neɣ d ibawen, neɣ d ajilban, ad ttɛemmiren kan saki. I taki a Dda Ḥsen, acu xeddmen deg-s? Taki tura ad nwali d tasebbalt, d tasebbalt, akken ad nwali xedmen deg-s zzit. Zzit, mazal akken i zzit ar lqaɛ ur texsir ara, acḥal iɛeddan akka n 20 sna, 30 sna, mazal zzit ar daxel ur texsir ara mliḥ. Xedmen deg-s zzit, tasebbalt, zzit, llan daɣen tsebbalin timeqqranin, tagi xedmen deg-s aman, ttɣiman d isemmaḍen. Zik ulac ifrijidiren akka kulani, teswiɛt-nni n zik, à l'époque, d tisebbalin i ixeddmen aman. Aman, ad d-tawḍeḍ, ad d-tɛemreḍ aman si tsebbalt. Ad d-tɛemreḍ aqbuc-nni n talaxt, ad d-tɛemreḍ aman si tsebbalt. Imar-nni, aman di tsebbalt, isem-is, zzit di tsebbalt, iɣi yessendaw di tsebbalt tamecṭuḥt. Kullec, acḥal n sna-yagi, ad nwali, ad nẓer acu xedmen deg-s. Tesɛa lmeɣṭa n iferkiyen, uqeccuc. Terran-as ufella amursu n lkettan akka. Ad nwali akken mazal akken zzit daxel. Akken ad nger tamawt, ad nwali ṣṣḥab n zik, tessen kulci di talaxt deg ufexxar. Ad sewwen di lḥaǧa n ufexxar, ad ččen deg uḍebsi n ufexxar, tiflut n usɣar, lḥaǧa n tmazirt, kullec c'est bio. Au même temps, lḥaǧa n ufexxar ur yessehlak ara. Tura, niweḍ ɣer yiwet n tallit, kulci d uzzal. Lmakla ad teww deg uzzal, ad teččeḍ deg uḍebsi n wuzzal, ad teččeḍ s teflut n wuzzal, taferciḍt n wuzzal, zik kulci n usɣar, tiflut n usɣar, aɣenja n usɣar, taḍebsit n talaxt, taggay, neɣ taqdirt akken i as-qqaren akkenni, ad yeww deg-s useqqi, deg seksu, kullec d talaxt. Ad nwali même zik ulac les maladies, ur hliken ara ṣṣḥab n zik, les maladies kan tura qwant, les cancers du côlon, les cancers d'estomac, tura ixdem, ad nwali ravage. Parce que yuɣal kullec, ad tetten deg uzzal, s wuzzal, kullec d uzzal. Mi zik, mi tetten kullec di talaxt, kullec, tetten lḥaǧa n tmazirt, taɣeddiwt, taga, tetten akk lḥaǧa bio n tmazirt, kulani, nwala zik qlil win ihelken akka, lḥaǧa akka l'estomac neɣ le côlon, neɣ, tura kan nettwali zad lḥal maḍi maḍi. Yuɣal kulci d uzzal, niweḍ ɣer yiwet tallit kulci di lḥiḍ. Aman di lḥiḍ, trisiti di lḥiḍ, lgaz di lḥiḍ, ur txedmeḍ afus-ik ad bernint, kulci yecɛel. Aman di lḥiḍ, trisiti di lḥiḍ, kulci di lḥiḍ. Zik, ad tkecmeḍ ad tentiḍ aman, kra ak-tini temɣart n yemma-k, ruḥ ɣer tsebbalt ad d-tɛemreḍ. Tura ad truḥeḍ ɣer ufrijidir ad d-ddmeḍ aman glaçal, ad tesweḍ, zeɛma ad k-d-xedmen les angines, ad k-xedmen, ad k-hrin akk tiɣect-ik, xeddmen les maladies, parce que c'est glacé. Mi aman n tsebbalt, semmḍen kan akken ilaq lḥal. Aman n tsebbalt, ad tafeḍ semmḍen kan akken i qqaren, gerrzen kan. D aman ifellaḥen. Ad ten-isew ufellaḥ akken yeḥma. Ad iruḥ si terni, ad isew aman n tsebbalt ur tsehlaken ara. Parce que semmḍit ara mliḥ, semmḍen, une température idéale, normale kan. Tura nettwali les congélateurs, wala ad d-iddem les glaçons, ad d-iddem, helken akk lɣaci tura. D abeddel tallit s tayeḍnin, mi iruḥ Rebbi abeddel-agi wala xilal lmaḍara wala lmenfiɛa. Voilà, waki d adekkal, qqaren-as adekkal. Tina d tahrirt, dadi l'époque, dadi ggaren dduzan, dadi awren, zzit, ikulani, lmelḥ, dadi ikulani. Dadi. Voilà. Tura kan xedmen dadi tkuzint, hni leqjurat-nni, le potager. Les potagers, da potager, waki, voilà, la potager, ma bien sûr, le potager, waki, genre de potager, surtout daki, surtout lgaz daki, ma terseḍ lgaz daki, taqerɛet daki, taqerɛet lgaz, daki ad txedmeḍ réchaud. Winna d adekkal, nettɣiman fell-as, waki daɣen nettɣiman fell-as, genre de, ma d aṣṣa ad teqqimeḍ d adekkal. Taki d tadekkalt, taki tesɛa sin les rôles, taki d tadekkalt. Ad d-yas bnadem yeɛya, ad yeqqim fell-as, en même temps, ad ixdem aḍar-is bac ad yali ɣef ssellum, ad yali taɛrict. Taɛrict-inna. Taɛrict, elle est bien solide, xedmen-tt bien solide, s lluḥ, s ucefrun, lluḥ, zeɛma ad taliḍ, ad teṭṭseḍ dadi, ad txedmeḍ dduzan, kullec, c'est solide. C'est très solide. La tettwaliḍ amek i s-xedmen akka dadi, les matériaux. Taki, d tigejdit, teṭṭef axxam, teṭṭef tiɣemrit-inna, asalas-inna, asalas-inna iruḥen deg igenni. Asalas-inna tura yexdem s ukaliptus, yesɛa waḥed 10 mitrat, ttawin-t-id si teẓgi. Acu ttawin irgazen imarni, 8, 10 medden ad t-id-awin si teẓgi, ama d daki. Ad t-posin akin dadi, ad s-xedmen taki bac ad teṭṭef lkelbi si tlemmast. Acu ur d-ikennu ara. A Dda Ḥsen, asalas-inna ur yezmir ad t-id-yawi. Ur yezmir ad t-id-yawi lɣaci n tura. Lɣaci n tura sɛin ara lkuṛaǧ ad d-awin taɛkumt am taki, une distance ibeɛden 5, 6 kilomètres i t-id-ttawin yergazen imarni. Ilaq tiwizi. Tiwizi, ma tella twizi, ad ruḥen d tarbaɛt, i tmanya, i 10, ad t-id-awin ɣef tuyat-nsen, wa zdat wa. I xedmen tayet, ɣef tuyat-nsen, yergazen zik ifellaḥen akka, ɣef tuyat-nsen, wa zdat wa, ad t-id-awin, syin si teẓgi, alma d akka ad t-id-gezmen, ad t-seggmen akk akkin, akka, s tqabact, ad t-id-awin alma d daki. Ma d at-ssalin ar dadi. A Dda Ḥsen, ssqef, amek i t-xeddmen zik, amek i t-seqqifen, amek i d-ttawin, voilà, aɣanim-agi? Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aseqsi-agi tura. Ssqef n uxxam n zik xeddmen-t, tazwara ad d-awin asalas-agi ameqqran, yesɛan akka tikwal yesɛu 8, ḥama d 10 mitrat, 12 mitrat, ḥsab n uxxam, teɣzi n texxamt. Asalas-agi ad t-id-awin yergazen si teẓgi, si teẓgi, si lɣaba. Deg waṭas yid-sen i 8, 10, bac ad d-awin asalas am waki, yesɛan 8 mitrat, 10, neẓra acḥal yetqel am waki, tura ad yexdem waḥed sin iqenṭaren, tlata, balak rebɛa iqenṭaren, i d-awin une distance ibeɛden 5, 6 kilomètres i t-id-ttawin. Ad xedmen di ttnaṣfa n texxamt. Umbeɛd daki, les côtés-agi xedmen icfur, les madriers-agi meqqranen-agi, les madriers-agi meqqranen, si les côtés. Umbeɛd ad s-xedmen acefrun, acefrun ad yeqqar, chaque 50 centimètres ad s-xedmen acefrun. Acefrun yersen akka ɣef snat leǧwayeh. Umbeɛd sufella n ucefrun-agi, ad s-xedmen aɣanim. Aɣanim, ad ẓḍen akk aɣanim sufella. Aɣanim. Mi kfan aɣanim-agi, ad s-xedmen akal. Akal i uɣanim-nni, bac ad iɣum akk llan akken ciṭ n lvid, d tin gar uɣanim. Ad s-xedmen akk akal, ad s-lexsen akal, tixmirt n wakal, ad tt-id-xedmen akk i uɣanim-agi sufella. Ad ikuvri les joints-nni akk n uɣanim. En même temps, aqermud ad yelseq akken ar ɣur-s, ar wakal-agi. Mi kfan sasen aɣanim, kemmlen tixmirt-agi n wakal, ad s-xedmen aqermud. Aqermud, akka tekfen aqermud. Si ṭurfa xedmen-as aqermud uqafil. L'arête akka n uxxam, aqermud uqafil akka. Maca aqafil xedmen-t akken aqermud-nni xedmen akken i daki, ma d-iqleɛ waḍu, ur yettawi ara aqermud-nni igenni. Donc aqafil yettciddi aqermud-nni di les côtés, yettciddi aqermud-nni, texxamin tiqdimin akka. Ata amek i xeddmen. Tanemmirt-ik a Dda Ḥsen, mi d-tesfehmeḍ iwakken ad ẓren. En même temps, semmeḥ-iyi, ma xedmen asalas akka alemmas, donc akken ɣezzif mliḥ di teɣzi-is, yesɛu nna alma 8, 10 mitres, xeddmen-as tiɣemrit-agi di tlemmast. Tiɣemrit-agi di tlemmast. Tigejdit. Tigejdit-agi, tigejdit, tiɣemrit, tigejdit, akken ula akken i s-yeqqar. Tigejdit, tiɣemrit, ad teṭṭef l'équilibre n usalas-agi yellan di tlemmast, bac ur d-ikennu ara. Parce que yebɛed, yesɛa 8 lmitrat 10, donc ilaq ad s-xedmen ccɣel un appui, un appui di tlemmast-agi. Ad t-renforcin s tgejdit-agi talemmast. Texdem n uzemmur-agi. Tekksen-tt-id seg uzemmur-agi, teǧhed. N uzemmur, teǧhed mliḥ, tezmer ad teṭṭef lqern, ur tettagad ara fell-as tagi, tigejdit-agi, tiɣemrit-agi n uzemmur. A Dda Ḥsen, awal tenniḍ, tezmer ad teṭṭef lqern. Si melmi tizeɣwa-agi mi tecba keččini d win d-ilulen dagi? Tizeɣwa-agi, nekk déjà mi d-luleɣ, ufan-tt-id meqbel 60 llant. Meqbel lɛam 60 llant. Tzemreḍ ad d-tiniḍ bnant les années 50 ar 55. Gar useggas n 50 ar 55 i bnant texxamin-agi. Bnant s wakal, s ṭṭub. S ṭṭub, ṭṭub neẓra amek, d amaṣun yesɛan, ad d-yas ad d-yawi lelwaḥ, lelwaḥ, ad yexdem akka yiwen sya wayeḍ sya, ad ten-yeččar d akal, xedmen-as même aẓru zdaxel, i yesɣaren, leṣwar-nni d ṭṭub, hraw yesɛa waḥed, akken ad d-iniḍ, 50 centimes neɣ 60 centimes i tehri, i teɣzi, lluḥ-nni yesɛa 2 lmitrat. Mi yekfa amurṣu-nni, ad d-ikkes lluḥ-is, ad t-id-déplacer. Genre de coffrage n tura, akken ma qqaren tura, les madriers tura, d coffrage. Mi wani d tilwiḥin i ixeddmen sya u sya, ad ixdem ṭṭub-is, ad s-ilḥaw ṣṣur s ṭṭub, s wakal, i uẓru, i yesɣaren, ttrenforcin-t winna s yesɣaren. Bac ad yeṭṭef, ad ikonsolidi mliḥ, ad iǧhed mliḥ. Akken alma yiweḍ usqif, akken ifak uxxam, ad ḥebsen din, umbeɛd ad kmaṣin aɣarif-nsen. Après, ad kmaṣin ad uɣalen ar tewwura, akked twiqan, kulci d lluḥ, amnar d asɣar, iwsawen d asɣar, neɣ ma yufan akka cwi umadri, akka zik yettili umadri, ma yufan amadri, xedmen asɣar, ikessar amnar, iwsawen sxedmen d asɣar. Ma yufan amadri, d akken axir. Tanemmirt-ik a Dda Ḥsen imi d-tesfehmeḍ. Ad nuɣal d lecɣal nniḍen i yellan di texxamin-agi nniḍen, ad aɣ-d-tefkeḍ ismawen-nsen. Tiki qqaren-asent tirfiyin, voilà, tirfiyin, xeddmen deg-sent dduzan, iwlan tirfiyin, tella dinna, tella tagi tirfit. Tirfit, texdem s talaɣt, xedmen-as isɣaren akka dagi, bac ad teṭṭef ur tɣelli ara. C'est un appui dagi. Xedmen s talaɣt deg usɣar. Tiki d acu-tent? Tiki, tagi qqaren-as taḥnayt. Taḥnayt, dagi, ma d-iniḍ tameṭṭut zik, dagi tettfer deg-s sdaq-is, les petits bijoux, tettlus akka. Ma tekkes akka timengucin, tekkes nesla neɣ acu, neɣ imeqyasen ad texdem aki, i teḥnayt-aki. Taḥnayt i s-qqaren taki, taḥnayt. Voilà. Argaz ma ad ixdem deg-s ṣṣerf, ṣṣerf, tameṭṭut ma ad texdem deg-s sdaq-is akka, dagi taḥnayt. Tella nwali taḥnayt, taḥnayt daɣen dagi. Voilà. Dagi, zeɛma ad txedmeḍ deg-s tisura, ad txedmeḍ tisura, ad txedmeḍ deg-s lḥaǧa mecṭuḥen, les petits objets. Zik ur sɛin ara les tiroirs akka am tura, la coiffeuse tesɛa les tiroirs, neɣ la table de nuit, zik ulac akk lecɣal-agi. Donc, xeddmen tiḥnayin akka di lḥiḍ. Akka, taki. Ad xeddmen deg-s lecɣal imecṭuḥen akka. Tidak? Tiki ccɣel, voilà, des genres de placard, voilà, akka. Zik tiki s ay xeddmen. Akka, argaz ma yesɛu lkaɣeḍ, lekwaɣeḍ, neɣ acu ad ixdem dagi s lekwaɣeḍ-is, lekwayeḍ-is, daki, daki. Daki daɣen yezmer yessers dduzan yeḥwaǧ akka daki, daya zik. Zik ad teḥkiḍ, ur sɛin ara la salle de bain kullec. Ad argaz ma yexdem daki crème à raser, tamacint n ṣṣdid, kullec daki ad tt-ixdem daki. Ṣaḥ mi d-iqleɛ, iruḥ ad yesseṭṭel di berra, ad yeddem lemri d amecṭuḥ, ad yessers akka, ad yesseṭṭel, ad yuɣal ad yessers dduzan-is daki. Zik sɛeddan taswiɛt akken tt-id-ufan, ulac les moyens tura. Waka d-nini d lmedwed, daki tettent lmal, ad txedmeḍ asaɣur daki, lmal, asaɣur, leɛlef, ad ččent dinna, isɣaren-agi, seṭṭfen les matériaux yellan daki lmedwed, en même temps, c'est un support, tteqqnen ɣur-s lmal, tteqqnen ɣur-s lmal daki, ula d lmedwed, ad txedmeḍ di leḥcic, asaɣur, ad ččen lmal. Akken ur d-iɣli ara kra, ad txedmeḍ aḥebbas daki, bac ur d-iɣli ara leḥcic daki deg usaɣur. Nɛedda-d lina aɣyul yettḥwaǧ i ṣṣrima, akka ad tkunṭrulṭ-it, akka ad txedmeḍ ṣṣrima, bac ur k-ireggel ara, teṭṭfeḍ-it i ṣṣrima. Taki d tabarda, ad txedmeḍ tabarda ɣef uzagur-is akka. Waki d ṭṭfer ad idewwer akka, bac ur teɣli ara tbarda. Tella tettili tsanturt daki, tasanturt. Umbeɛd ma lmerkuba teḥwaǧeḍ ad neqqleḍ aẓru, neɣ acu ad txedmeḍ tineqqalin, tineqqalin, ad neqqleḍ aẓru, neɣ tayajurt, neɣ lḥaǧa. Ma yella ad truḥeḍ ar lqeḍyan, ar ssuq, neɣ acu ad txedmeḍ acwari, tabarda, ad terreḍ acwari sufella, u xeddmen tirkabin, tirkabin, bac ad yali fell-asent win ara k-nafeɣ, ad ixdem yiwen uḍar s yaki ɣef terkabt bac ad yali sufella, ttɛawanent bac ad yali. Tura zik, dagi lmerkub, ad s-xedmen tabarda, ad s-rrun acwari, acwari waki d acwari, qeṭṭun-d deg-s zik si ssuq lxeḍra, flani, ad tt-yeččar akka d acwari, akka acwari, ad terreḍ tabarda. Waki zik, sexdamen-t zik yergazen zik. D amencar n zik, tura nettwali ulac-it, sexdamen-t sin lɛibad, yiwen sya, wayeḍ sya, bac ad gezmen ccejra tameqqrant, ad ṭṭfen sin yergazen akka, yiwen sya, wayeḍ sya, ad jebden akka amencar akka, alma gezmen ccejra-nni. Nettwali d amencar, yesɛa tafettust sya, di tafettust sya, amek ad jebden sin yid-sen, yiwen sya, wayeḍ sya, ad jebden, alma gezmen ccejra-nni. Wiki malheureusement, wiki zik xeddmen yis-sen daki, cfiɣ ad naqel lḥeqqa timɣarin daki zik, mi xeddmen tiḥuyak, iɛlawen, ibernas, daki, ya. Wiki n uẓeṭṭa. Qqimen-d kan kra n dduzan daki, iɣunam, ki tiragliwin, xilla n lecɣal i iruḥen iɣunam llan daki. Tigi ur ttrusun aɣrum zik, d waki yellan kan à l'époque, waki yellan ṭṭbeq, xeddmen-t d tiqcicin i t-ixeddmen, qqaren-as ṭṭbeq, ttrusun deg-s aɣrum ɣef ṭṭabla. Tagi ad d-nemmekti d tagersa, d tagersa n lmaɛun. N tiggura n snat tgersiwin, tagi d tagersa n lmaɛun, tagi d tagersa n tcaryunt. Tagi ma kerzen zik s yuga, kerzen s yuga, ad d-nemmekti mazal tazaglut-agi, daki, tazaglut-agi, tagi xeddmen-tt zik ɣef temgerḍt deg yezgaren, ukan ikerrzen, ukan d-yaski yiwen temgerḍt deg uzgar da, tiyaḍ temgerḍt daki, daki llant txellalin, tixellalin, ad ḥerrent tamgerḍt deg uzgar, bac ur ireggel ara, ad xedment tixellalin saki, s wadda, tesɛa amek i teṭṭef tixellalin, amek i teṭṭfent s wadda, bac ur d-yettekkes ara tamgerḍt-is. Yiwen ad iqqen da, wayeḍ ad iqqen da. Mbeɛd ad s-xedmen lmaɛun ar deffir, yella usɣar n uɣettfan ad iruḥ ama ar deffir, ad yeṭṭef lmaɛun. Azaglu, ad nezzel win aswis ttneharen akkenni. Hada acu d-yeggran, aṭas n leḥwayeǧ i iruḥen syagi. Sendawen iɣi deg-s iɣi. Ad nwali sendawen deg-s iɣi, zik temɣarin. Tesɛa taglimt-agi n uqelwac, i yelmeɣṭa sufella, kemmel tciddint daki, sendawent deg-s temɣarin iɣi. Iɣi, ad swen akk ayt uxxam, ifellaḥen, kullec ad swen. Tinna xedmen deg-s zzit, tasebbat n zzit. Tinna ad nwali d lbala, d lluḥ, qqaren-as lluḥ, ma serwaten deg unnar, zuzuren yis irden tina, bac ad ṣfin irden deg unnar, ad ṣfin, umbeɛd ad hen-d-ɛemren icekkaṛen, ad hen-d-awin ar uxxam ar ikufan. Dinna, texdem akk s lluḥ. Tanemmirt-ik aṭas a Dda Ḥsen, imi aɣ-teldiḍ tawwurt akkin n yixxamen akkin n lejdud, i wakken ad d-nemmekti, u ad d-nesmekti dakken ilaq ad nuɣal ɣer laṣel. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ṣṣeḥ, ilaq ad nuɣal ɣer laṣel. Ur tettu ara, ilaq laṣel d win i d ṣṣeḥ. Ilaq ad yettu ara ansi d-iqleɛ. Xas akka tura iferǧ Rebbi, yuɣal ixxamen ijdiden, akka tura llan les moyens, kullec, mi ilaq ara yettu axxam angi d-iqleɛ, axxam d tjaddit, taneṣlit angi d-iqleɛ, ilaq ara t-yettu. Ilaq ad t-id-yesmekti meqqar, yiwwas i useggas meqqar ad d-iɛeddi seg-s aɣebbar. Meqqar ad t-id-yesmekti. Akka ay axxam, neǧǧa-k lehna ay axxam, ad nettɛeddi yiwwas i useggas meqqar ad t-nekkes aɣebbar akken d-yesmekti. Tanemmirt-nwen.